Jules, please tell me you're going. Huh? Tagay, later? Oh, You're seriously going to ditch us again, your friends? iiwan sa keyboard lang. We can live you naman. Just Adam yung kite. Okay. Jules, okay ka lang? Yan, sure, okay na. Saan ba? It's not like every day that we go out and celebrate and you just passed the board exam, guys. Celebrate sa wait. Sure, tanaw lang na po. Julia dear, we miss you here. Oh my God, Garay. Hi, Juan. Tanaw lang din ako, ha? Wait, tanaw na sa niya. Di ba ni salida ang celebration, friend? Come on, it'll be fun. And it's a Friday. Juan, I can't hear you. Sige, sige, I'll get back to you when I get a signal. Bye. Ngano nagluto ka? Ha? Ngano nagluto ka ba? Kung wala man sila mama, langan magulat pa ta nila. Oh, maayo. Abi man akong wakay pakigod. Hindi ka mukhaon. Imo ba yan ipaborito? Dili ka si mama. Ayaw pagpatuga-tuga. Kalas-kalas na kang matika. Mm-mm. Mm-mm. Yan. 嗯 Jules.
Ano kayo magkayo mo? Human na, ayaw na. I'm sorry. Tinood na or tinubog lang. Sensya na. Hindi ko na sakutan ka. Basta, ang tingin na si Vanessa, yung siya mo. Okay na, dito na naman. Okay lang, para sa kaibigan. Hindi kasi ka na sa'yo. Ikaw yung mauna yung pasaylo. Ayaw na ko balik eh. You deserve Vanessa, and I deserve someone loyal and true. Hoy! The Shady Jules is back. Always mo ko shady yun. Oh, bye, Jules. Auntie God, diba? Thanks for the drawing. I'm happy you like it. Take care mo ha. Ay na pagpangabit. Yes, promise. Kuya, jud kaayo. Mahal ako malipay, but anong lisod? Kung ano na lang mong kapadungan, Jules, ning kamot kam kapasar, at wala mo ka-remember na mo. Kamusta mo? Kada mo wala na lang sa kalibutan. Ayaw, naghilag, te. Gusto na, ate. Gusto na. Gusto na, ate. Ay, nanadlaw ma. Gusto na. Di, mata na! Bugno niya ang giluto! Ay, nagkabala ka, anak. Nagbalik ang susutan para nato. Ito sa akbang mo. Tingin nga ning balay, ha? Wala hilakay. Nigabot na ako niya. Wala hilakay, ha? Moderoy. Next thing I knew you're far away. Last thing I Di! remember we were Nanaw mo na dyan ako kipalit. Naras kwarto. Ha? Kasi di ay. Basta mo na na. Sorry na now. Sige, atas ako. all I can picture is a sea that never ends. Oh, regrets, regrets, regrets. Someday, my love, we will be. Someday, my love, we must be. And if this crying never ends, I'll find a way to pretend. Walking down an empty road, the yellow street lights turning blue. Loneliness is such a strange despair. You do not want it, but it's already there. Someday, my love, we will be. Someday,